Ko hari indirimbo twabonye z'urwanko, ngo ntacyo uza wumva bamwe ngo twaracakiye, ngo ntiturekura, abandi nabo ngo tugiye, ngo tugomba kubasubirira. Bavugira izo ntumva ngo nta windi misozi. Abandi nabo twarakurikiranye nk'ibyavuzwe n'undi mugambo wo muri opposition, umuhuzabikorwa muri CDP yaravuze nawe nyene inyifato ityoza, aho yavuze ngo ataco bamaze tubakuraho ku nguvu. Turogera mu migambwe, umwana w'imyaka 3, umwana w'imyaka 8, ugasanga ariko avuga indirimbo z'imigambwe, bamushyira imbere y'abantu, bamuha micro. Bijya ni violation de droit de l'enfant. Mu gihe imyiyamamazo igamije ku matora y'2025 y'abashingamateka n'abajejwe inama z'amakomine yuguruwe na nyinshi mu gihugu c'u Burundi itariki 9 ukwezi kwa gatanu uyu mwaka w'2025, ishirahamwe Joto ryagomba rimenyeshe Abarundi n'amakungu yuko ryagumye rikurikirana uko imyiyamamazo iriko irakurikirana kuva umukuru w'igihugu yuguruye ico gikorwa itariki 9 mu ntara ya Gitega. Mu ishirahamwe rya Joto rero rirafise ivyo ryagiye rirabona n'imyiyamamazo vyabaye akanenge hanini hanini bihungabanya agateka ka zina muntu, ndetse bihungabanya n'ubwigenge mu vya politiki, bigahohotera bamwe mu bagize imigambwe itandukanye ku rubuga rwa politiki. Ajoto yagomba imenyeshe yuko mu vyo yakurikiranye vyahonyanze agateka ka zina muntu mu ntara ya Bujumbura benshi bita Rirari, mu ntara ya Bubanza twarabonye aho imigambwe yagize ikibazo, mbere abanywanyi b'imigambwe senere bahohotewe n'akagwi k'abantu. Mugabo muri Ejoto ntidushima kuvuga kuko twaba tubivuga imigambwe bahurikiyemo, kuko ntituraronka ivyemezo yuko ari imigambwe batumye. Mugabo abo bantu baraba inyifato yabo ni ibintu bishingiye kuri politiki, kuko babahotera babageza yuko bari mu mugwi senere. Mu Rutana ishirahamwe Ejoto rirafise ka raporo y'aho abanywanyi b'umugambwe CDP bankiwe gukora, ndetse hakaba n'uwapfunzwe. Mu ishirahamwe Ejoto kandi ryarakurikiranye iyindi hohoterwa ryakorewe abanywanyi b'urunani Burundi bwa bose mu ntara ya Makamba, aho mbere muri iyo ntara n'uwuserukira urwo runani yapfunzwe, arakubitwa, arabureza igufa, mbere n'icuma ipikipiki agenderako arayitwarwa. Twarakurikiranye kandi ikijanye n'imvugo, intambo ziba urwanko n'amacakubiri, ico twokwita traitement cruel inhumain. Mu migambo itandukanye hari ikintu ishirahamwe Ejoto rishimye kubwira abanyepolitiki b'u Burundi, kugira ngo hari ingendo y'abanyepolitiki b'u Burundi bafise aho kuvuga imigambi n'imigabo bazokorera Abarundi. Twabonye benshi bibereye mu vyo gutukana, mu vyo kuvuga ku rwango. Aha turatanga akarorero, twarakurikiranye indirimbo zimwe zimwe zivuga ko hari indirimbo twabonye. Zibugwanko ngo ntaco uzumva bamwe ngo twaracakiye, ngo ntiturekura, abandi nabo ngo tugiye ngo tugomba kubasubirira. Mugabo rero umva, none uvuze twaracakiye ntiturekura, amatora yaraheze, turi mu matora, none wumva iyo ni demokarasi yaheye? Abarundi ko baja mu matora bumviriza imigambi, kuko amatora ariko bariyamamaza kugira batore indongozi barongora zifise imigambi. Ngo twarahejeje, none uvuze ngo warahejeje, yumva ivyo rero muri demokarasi abanyamigambwe babivuga, umugambi uriko urabivuga, umenye ko urimaramaza imbere y'isi n'amakungu, kuko uri karata demokarasi ihari. Abandi nabo ngo tuje kubasubirira, uje kubasubirira, nta migambi uvuze, nzomara ibi, ivyagoranye uku, nzobikora uku, tuje kubasubirira. Ndatanga akarorero ngaho muri leta, turatanga akarorero aho uza wumva ngo babwira izo ntumva nta windi misozi. Abandi nabo twarakurikiranye nk'ibyavuze n'undi mugambo wo muri opposition, umuhuzabikorwa muri CDP yaravuze nawe nyene inyifato ityoza, aho yavuze bataco bamaze tubakuraho ku nguvu. Turi muri demokarasi, bategerezwa kuvuga imigambi: nzokora iki, nzobakorera ibi, hama Abarundi bonyene bagahitamwo indongozi izobagirira akamaro. Kuri ico nyene rero twashaka tubwire hanini hanini abanyamigambwe ko tubona bagomba kwinjiza abantu mu mugambwe ku nguvu. Tumaze iminsi turakurikirana mu makaritsiye, mu mazone, mu makomini, umuntu wese atagiye mu mugambwe, hari imigambwe umenga tegeza kuja muri uwo mugambwe, umenga ni ku nguvu. Bagomba kumenya yuko Abarundi bose badashobora kuba abanyepolitiki, bagomba kumenya yuko Abarundi badashobora kuba bose mu migambwe. Si itegeko kuja mu mugambwe. Kuja mu mugambwe ni uburenganzira, no kutawujamo uburenganzira. Muga gutora ni uburenganzira bwo gutora, kuko umuntu atora imigambi, ntatora ibitutsi cyangwa umuntu cyangwa kuja mu mugambwe ku nguvu. Ico rero abanyepolitiki bakimenye. Tugomba duhamagara urwaruka, cyane cyane abajene. Abajene bumve kuja mu mugambwe, gukubita umuntu atari mu mugambwe, kuja mu mugambwe se akazi uronka. Kuja mu mugambwe muri politiki, uba ufise imigambi n'imigambi, ivyiyumviro bishasha, ibintu vyiyumviro biri innovant, ico uje gukorera igihugu. Igihugu kwiteze ngomba mpindura ibi, Abarundi bagomba kwiteza imbere uku. Nta muntu aja umujene nubo, abajene benshi mbona umenga baja mu migambwe kugira ngo akazi, sivyo. Akazi gatangwa hisunzwe ubumenyi n'ubushobozi. Mugabo amaposte ya politike nayo bayaja, uja muri politike kugira werekane ico umaze. Kira noneho n'amatora abashinga amateka n'amahuzajambo ya komine, ndibaza yuko kuja mu mugambwe bose ntibagomba kuba abashinga amateka. Ico rero dushaka yuko ata Murundi yosubira guhohoterwa, ata Murundi yosubira gutotezwa, agakubitwa canke akabura amahoro kubera atagiye mu mugambwe uriya n'uriya. Nibiyamamaze mwituze, Abarundi bazokwihitiremwo uwo bashaka atamusorikano. Iyo niyo demokarasi, iyo niyo kubahiriza agateka ka zina muntu. Mu kurangiza, dusaba yuko abanyepolitiki bashira imigambi imbere, ntibasubire gushira imbere kunyinyurana, gutukana, gutyozanya, ntibasubire gushira imbere kugora Abarundi babasanga ku mirimo babuze amahoro, bagafata abana biga mw'ishuri batari imyaka 18 bakabambika impuzu z'imigambwe. Ivyo bintu bihagarare. Ikibanza c'abana kije mu kibe mw'ishuri. Dushobora kugira Uburundi buteye imbere dufise abana turogera mu migambwe. Umwana w'imyaka 3, umwana w'imyaka 8, ugasanga ariko avuga indirimbo z'imigambwe, bamushyira imbere y'abantu, bamuha mikoro. Bijya ni violation de droit de l'enfant. Dushobora gufata abantu bugare, ko uje kugira propagande ngaha ngo ugara isoko, ugara amabutike. No, ivyo ni violation de droit de l'homme. Dushobora gufata umuntu ukamuhuragura. Ivyo rero dusaba yuko bihagarara, habe politike nziza. Abandi baratuje. Ico turagishima naco. Abarundi bamaze gutahura, tumaze iminsi duca hirya mu gihugu no hino, Abarundi bibere ku mirimo, umenga nta n'amatora ariko arababura, umenga nta matora ariho kuko vyahora kera. Abarundi barakomeye ku mirimo bose, cerekana yuko batahuye. Hariho usanga benshi bavuga ati: "Nabo twatoye baraduhenda, ntaco batumariye, ko tubura amahoro." Nk'akarorero, umuntu n'ubundi utwe waratwibwa, bamwe twatora ntaco badufasha, umuntu afungirwa ubusa, umuntu arahohoterwa, ntaco batumariye, nta kamaro kuja kubira kumva ivyo bintu. Iyo niyo nyishu nyene y'abantu barenganywa. Iyo utobona ntagira ico umara, nuko nyene bose naba benshi niko babivuga, benshi baratuje. Nibamuhe amahoro rero, hama twubake Uburundi bwacu buzira guhohotera umuntu n'umwe. Tugiye kubandanya. Ishirahamwe ya Shoto ryarose uruhusha rwo gukurikirana amatora, tuzoyakurikirana kandi utazigena nazo tuzovyerekana. Hari akantu twari twibagiye kandi gahambaye. Bagomba kumenyesha yuko hariho abantu biyandikishije mu bazotora muri uwo mwaka w'amatora twimirije, batarose amakarata yabo. Benshi barabuze amakarata yabo, barafise, bamusanga utu récépissé baradufise, mbwa kuza kuronka carte d'électeur barazibuze. Bafise utu récépissé, abandi nabo ugasanga afise récépissé, mu gitabo ntiyanditswe kandi agafise, none bakamuhaye atanditswe. Abandi baribona ku izina mu gitabo, muri registre, mugabo amakarata yabo ntaboneka. Ivyo rero dusaba mu CENI, ni CENI, mu CENI turabisabye byose dushimitse, mu CENI ni wige inyishu y'ico kibazo, amakarata aboneke. Atabonetse naho batanga uburenganzira, ufise récépissé wese azotore. Ubwo ni bwo burenganzira, iyo niyo demokarasi idakomeye umuntu n'umwe. Umushikiranganji w'intwaro mu vyaje intwaro mu gihugu, intwaro hagati mu gihugu, avuga ko harimo utunenge na twaravyumvise duke duke. Yego, sinovuga ko mu majambo make utunenge twarabaye, kandi nawe nyene yabivuze duto duto cane, kuko umaze kubona abantu, akagwi k'abantu nko ku ntara y'Ububanza kagenda gategera abantu, kagakubita igiti abantu bakaja mu bitaro, utwo ni dutoya. Abantu bamaze kubura amakarata bari bariyandikishije, umva déjà bamaze kubura droit de vote, uburenganzira bwo gutora babwatse, ni gatoya ako, si gato, karambaye. Jewe ndavye, uriko uraraba amatora turimwo n'ayabantu bakomeye n'amakomeye n'abashingamateka, mu bisanzwe demokarasi muri ntirashinga imizi, ntirabaho. Mu bisanzwe umuntu nshingamateka wenyene yategeza guseruka mu ntara yitojemwo, uwo muri conseil communal, uraja mu komine yitojemwo, bakamubona: mwene naka naka, je nzobamarira iki, nzobakorera iki, kugira ngo batore umugabo cyangwa umukenyezi w'ijana n'ijambo, umushingantahe babona. Muguno munsi rero umenga ni amatora y'umukuru w'igihugu, umenga ni imigambwe, kandi ni yose vraiment, si ukuvuga ngo umugambi w'ubutegetsi gusa, na opposition niwo runani rwa bose, umenga ni igihugu cyose. Ibi rero ni demokarasi. Benshi abanyapolitike bacu b'u Burundi, ndabona menshi yuko ntibaramenya demokarasi icyo ariyo, iyo ariyo, kuko byose barabyitiranya, byose barabyitiranya. Bakwiye guhindura ingendo, bamenye iyo tuja n'iyo tuva. Je mbere mbona umenga mu minsi ngira ngo cyo muri abo batuje abajene bariko barahinduka, turabibona. Turabona yuko bariko baranaliza politike, mu minsi bazoyitanga ku murongo. Sino abantu bacu bakuze turabona bacaye muri ya politike ya kera ya Uprona na Frodebu, hari ingorane nyene zitarashika, nubwo two tushika kure.